Ese block. Amra mane kichu dabi duba pai na, mane ghor dibo hoya ghor de na. Obo 2018 moddhe bapon kota takte ama ma ghor pai, ghor pai, ghor to mane nam ase, nam ase, khai tara. Ke kaite dise? Dibo, dibo hoya mane de na. Erpore mane kichu dabi duba pai na amra. Latrine dibo hoya, latrine dise na, 2018 moddhe ghor pai de debo. 75,000 dise matro. Dise matro ke 15,000 kaita dise, mane latrine ghor dibo hoya, latrine ghor dise na. Erpore okhono porjonto amra kichu dabi pai na. Ei tale ge amra mane tala disi. Tala dise? Oh. Jodi amne jodi dabita jodi na manle ki amne ki emne thakbo? Emne thakbo. Oh. Tala disi. Koite theke tala dise? Oi to tala dise 11ta theke. 11ta theke. আপনি কোন পঞ্চায়েত থেকে? আমরা পঞ্চায়েত হলে সামুলা পঞ্চায়েত। সামুলা পঞ্চায়েত। নাম? নাম হলে আসিয়া বেগম। Gari bara bini kuyo. Hai phai bale, rang, rang lan bale. Bo block imo? Block u ba ga block oi phai di, block bale. Nongno, arba salai ni. Nongno block no bumung tama? Kono block. Kono block phai bale. Tamani le phai mani na oro? Rang nai phai bale. Rang le subari nai nongno? Ja. Urgo maya kar phai bale, tumi san bale. Rang na phai di hin sajak da keba? Oh, urgo lago. Siro? Urgo. Nini bumung kha? Ano no, Laisaki. Oh. Nwng le tamni bagwi o jaga rang nana phai? Phai bale ang bo nija. Ui jaga ang phai bale nani. Chwng aro block tala rwmani kok hwnkhe onekta twitha tongo, 14ta VC, ekta block, Samono block. Samono je block, je block adhikari jara, BDO saheb no onekta application swiwi rwkha, toitho proman soho khaiwi rwkha. Abo rogo kono tabuk prai arego tongo. মাধ্যমে আমরা দাবি জানানো হয়েছে। Thangnai, সত্বর আমাদের যে ডিমান্ডগুলি, thangnai abogo, আমরা thangnai 15/8, iya, 15/5 go, 15/5 go, obo application rwkha. তাদের জন্য আমরা পাবলিকের ai tongo. আমরা বাধ্য, তাদের প্রতি আমরা, তাদের পিছনে আমরা গাইডলাইন দিতে বাধ্য। কেননা omo bo আজকে শুধু kisa, je norok tini je block deputation rok thangwi tala nang nang noni uansukmung je norok misa evidence tongo, omo hai tor tongo. Abo to chini jara public ni matter, public je uansukma, public je to chinta dhara khaikha, obo toitho wngkha, bebak rwkha, borok srai srai khaiwi rwkha, nok tangyamani, nok tangyamani bo mankha, nok tangyamani bo kono jaga rogo geotag khaiwi, obo bo proof tongo, o proof no bo public rok togwi rw phaikha. Eke nini super market o je bazar ni o jaga rogo kinto mane geotag khaijak tongo. Eke tini public rok je arogo jara khithai, khithai dong bo manya, khithai no bo obosta. Aboni karon twi no public rok bar bar naikha, prai ek mase naikha bedon ni thangyo. Naimani kono suru hamaya. Suru hamaya ni bagno tabuk public rok khobor laiyo chwng thangsinai orogo. Je manya aswk chwng arogo chwngno guli bai pha buthai sistoi. Emne se chwngbo kwthwi. Chwng arogo guli bai pha thwistoi, bugui pha pai rwjak stoi, chwng onidisto kal achuk sinai. Chini jara paithak chini mangya aswk bo borok chwngno suru ha khaimangnai, se suru ha phaiya aswk chwng yakaiya. Hai hwnwi o public rok o kok sakha. Tei je thaki nwng khorchamani je PMGY ni nok le khorok bwswk maya rok wngkha na list o? Maya to purano list omo. Oboroni mungwi ki nok kok da? Nok tongo. Ni maya kho maya. Borok maya, borok iksa prosason ni jara, je prosason sorkar chaloi tongnai rok, borok iksa goto babe khiyo, mane Bektigoto borok tamo? Bektigoto tangwi, nogo tlang thangwi, iksa iksa khiyo, borok boksai, borokni dolno khe boksa kha, baki ai public naihojiya, o kona bikna tongnai obtwi rokno khai, bo tisaliya, mangliya. O bwtwi rok phaiwi chwng norok phai. Tei chwng chini khnamani bisingtwi chwng teibo khnai mankha norokni oro je tabuk nok mamani bisingo kwthwirokni mungwi bo khoroksa khoroknwi ama hai khe nai tongo hwnmani abo bwswk jora tongo. Kwthwirokni mungwi je tabuk nai tongo hwnmani. Obo to kwthwirokni namwi bo lakha. Obo bo tongo, obo bo su tongo, proman tongo. Proof di tongo oro. Proof tongo. Proof tongo na? Proof tongo. Obo joto norok lai mano. Kintu wng argo je obostha tini, abo tini kwthwini namwi bo lakha. Abo nini baki gulo o je tai bro tamjani hi bo baki ekta vacancy hiye tongo. Obo bo borokni jeto borokno hini hinkhai obo BJP rok roi mankha rogo, obo bo proman soho tongo. Akhe judi jara bibhinno party tongnai, oiba Tipra Motha tongnai ba na hoite tini CPM go tongnai, obotwi rokno khai sikriyo saka, nok manya wngnai, cylinder rogwi phaidi. Cylinder rogwi phaikhai ang nono nok rwnai. Sob sa abola. Abo BJP rok jara neta rok sago, MLA sago, MLA ni baino jara neta rokni thungo kok khlaio, borok obono rajniti thung tongo. Norok tini main uddesho khe main agenda naharmung le, norok tini je deputation abo politics ni issue bai na khe public ni tiro? Public matter. Public tiro na? Public matter. Nini bumung Obo chini political kwrwi chwng joto aro CPM khainai tongo, Congress khainai tongo, bibhinno khainai tongo, otoso BJP khainai pinto se tongo aro. BJP khainai kormi pinto tongo, borok jara manya no chwng mangnai nangnai. Hai hiye, oro kono political issue ya, obo public matter. Nini mung? Ani mung hinkhai Pholendra Aslong. Bo bisini? West Gobindobari ni. Nini block ni mung? Ani block ni mung hinkhai bo Samono RD block.